Täna ja homme on Rävala puiest autoliiklusele suletud. Selle asemel on siin jalakäija sõbralik tänavaruum tulevikust. Selle eest on vastutav Tänav on tulevik festival, mis kahe päeva jooksul pakub lisaks õdusale tänavaruumile arutelusid kliima, tuleviku ja linnaruumi teemadel. Võtsime küll üle autode ja tegelikult ka selle roheala, mis on mingis mõttes ala kasutatud, sellepärast, et siia ei ole väga head ligipääsu. Siin on tegelikult argipäevaselt üsna mürane. Siin roheal ka ajaveetmine on üsna keeruline võib-olla tavapäeval. Kõige esimene nii-öelda profiil, kellele me linnaruumi loome, peab olema selle kõige nõrgem kasutaja. Et selleks on siis nii 8-aastane laps pildikult öeldes kui 80-aastane siis vanem inimene. Ja siis sealt edasi järjest siis ratturid, tõukerattad, kastirattad, ühistransport ja alles kõige viimasena sõiduauto. Arutelude kõrval saab võtta osa mitmetest tuleviku tänava lahendustest. On see siis näiteks loovust arendav tuleviku mänguväljak lastele või tänavaäärne rändav juukse- ja habemesalong. Festivali raames avati ka kõrval välisministeeriumi hoones pikk aega kasutuset olnud kilukarbisaal, kus nõukogud ajal peeti partei nõupidamisi ning mida viimati näidati avalikusele 2013. aastal. Selle ruumi ajalugu, kes kunagi milleks teda tarvitati, kus need suured herrad siin istusid ja oma koosolekuid pidasid. Me tavalise inimese jaoks on nurgatagune asi kõik, millest me ei tea, mis meie silma alla ei sattu muidu. Päris põnev on siia jälle sisse saada. Eriti seal kõrgest taevatärpist, sinisest. Arhitektuuriliselt teeb saali eriliseks lagi, mis on moodustatud 60 000 kilukarbist, kirjeldades nõukogud ajal valitsenud materjali puudust samas arhitektide leidlikust. Kilukarbisaal ja festival on avatud homseni kuni kella 8 õhtul. Programmi jooksul saab lisaks kuulata arutelusid laste turvalisest kooliteest, tõukerataste tulevikust linnas ja paljust muust. Tallinna rohepöörde toetuse pilootprojekti alusel toetatakse eeskätt päikesepaneelide, soojuspumpade ja muude taastuvenergia lahenduste rajamist. Samuti hüvitatakse osaliselt kaugküttevõrguga liitumise kulud. Toetuse määr on 30% ning ülempiiriks 20 000 eurot korterelamu kohta. Utilites suurepärane küttelahendus on kaugküttega liitumine. Vaieldamatult praegus olukorras, energiakriisi olukorras on biomassil baseeruv kaugkütte on väga konkurentsivõimeline. Kliendi huvi on kasvanud ja selle aasta jooksul me näeme selle kasvu. Tänaseks on juba päris palju uusi utilites kaugkütte kliente ja liitumised jätkuvad kuni hilis sügiseni ja need veel lisandub kindlasti. Toetust saab taotleda korterelamule, mis on ehitatud või kasutusele võetud enne aastat 2000. Me oleme arvestanud siis ja pidanud põhiliselt silmas siis neid pigem väiksemaid korteriühistud, mis on jäänud tänasest kaugküttevõrgust eemale, kus on siis reeglina sellised 8-10 korterit kortermajas ja seal ekspertide hinnangul on võimalik taastuvenergia lahendus, valdavalt siis soojuspump ka selle toetusmäära sees tõepoolest ka endale paigaldada. Kerge ei saa eeloleval sügistalvel olema just neil korteriühistutel, kell on gaasi lokaalküte ning kell veel soojustamata majad. Seal tulevad küttearved ka kopsakamad. Meil on lootus, et valitsuse poolt kokku lepitud toetusmeetmed, mis on tõepoolest ju adekvaatsed. Nad peaksid aitama suurema šokki ära hoida, et neid suudetakse õigeaegselt rakendada, et nad tõesti nagu on kokku lepitud rakenduvad ilma siis sellise tšekki majanduseta, vaid tõesti automaatselt inimesed ei pea käima seal kuskil sotsiaalosakondades. Kui see kõik õnnestub, siis ma arvan, et saame hakkama. Kui janu on, siis kasutan. Ongi mõgi pudeliga ringi, saab tühjaks keset linnas olekut, siis võtan juurde. I live in Rome, there are a lot of them, and I usually drink water from this and I refill my bottle. In Rome there are a lot of them, maybe too much, but there I saw only two of them, and maybe it should be better if there are more of them. Tallinnas on mitukümmend avaliku veevõtupunkti, milles palavusega leevendust võtta. Peamiselt asuvad veekraanid kesklinnas. Sealt saab puhast joogivet iga soovija ja nendes punktides, kus meie käisime, oli januseid inimesi küll. Мне кажется, что, ну, мне достаточно, в принципе. И в городе, и не в городе есть. I just filled my tap up over there, filled my bottle at the tap. No problem at all finding drinking water.
we came from Spain. There is like a much hotter, and you have like water spots everywhere. But I guess that if the hot is increasing here, you may need more and more water spots. I found like three or four, so I think it's okay. Tallinna veekraanid teenindavad linlasi ja külalisi juuni alguses septembri lõpuni. Kesklinna avalikud joogikraanid asuvad tornide väljaku haljasalast Nelli Tiigi poolses otsas, Russalka mälestussamba kõrval, Lootsi ja Reidi tee ristmikul. Maarja Mäe memoriaali lähedal Pirita teel, Tiigiveski pargi koerte jalutusväljaku kõrval ja Järvevana tee ääres Filtri tee bussipeatuse lähedal. Samuti leiab joogiveekraani Viru tänava alguses Harju ja Niguliste tänava nurgalt, Toompealt Taani kuningaaiast, Uuelt Turult Piiskopi aias, Politseipargist ja Kadrioru pargist. Seda on vaja selleks, et inimesed ei kannataks kumalainete ajal. Seda on vaja selleks, et kui inimesed jalutavad, tegelevad spordiga või lihtsalt liiguvad punktist A punkti B, et neil oleks võimalus janu kustutada ja et vesi oleks midagi, mis on meile sisuliselt iga nurga peal kätte saada. Muidugi iga nurga peal on selline kujundlik väljend, end eesmärki see mõneti näitab. Järgmisel suvel on plaanis linnaruumi paigutada veel 15 avaliku joogiveekraani. See tähendab ka väiksemat saastamist, sest plastiktopse kasutatakse selle võrra vähem. Paadisõidud Tallinna lahel, tasuta kontserdid ja mereelu melu. Juba järgmisel nädalal saab kõigest sellest osa, sest Eestis suurim merepidu. Tallinna merepäevad tuleb taas. 25.–28. augustini täituvad Vanasadama kruiisiala, Lennusadam, Noblessneri jahisadam ja Haaven Kakumäe rikkaliku ja meeleoluka kultuuriprogrammiga. Kes muidu pole leidnud põhjust merele minna, sellel avaneb merepäevade ajal selleks suurepärane võimalus. Me oleme mereriik, me oleme mererahvas ja merepäevad on üliolulised selleks, et inimesed saaksid aru, et me oleme mererahvas. Tihti peale see kipub ununema kahjuks. Lõbusõidud merel see võib kõlada nagu niisugune vähetähtis, aga merepäevad on just selline koht, kus linnarahvas saab tulla, saab merele minna, saab tunda, mis asi see meri on. Merepäevadega alustamist tõukas omal ajal tagant suur soov Tallinn merele avada. Aastatega on suur töö ära tehtud ning Tallinn on end üha enam merelinnana taas avastanud. Mingis mõttes on see aasta sümboolne. Me saame esimest korda peaaegu katkestusteta liikuda Noblessnerist Lennusadamasse, sealt edasi Patarei äärest läbi Kalaranna peaaegu Vanasadamani, kus on sellel aastal hoopis teistmoodi üles ehitatud merepäevade lava. Külalislaevadest on merepäevade ajal Tallinnas näiteks Poola lipu all sõitev purjelaev Baltic Beauty ja Soome purjelaev Aleksandra. Eesti purjelaevadest aga Hiiu Ingel, Moonland ja Lisette. Traditsiooniliselt sõidab sadamate vahel meretakso, mis on üks merepäevade populaarsemaid attraktsioone. Meretaksol on täiesti vaba graafik, et siis kui meretakso kaater saab täis, siis sõidab kaater ära. Seal on ka pilet 5 eurot. Enamik lahesõitudega on samamoodi, et nad sõidavad vaba graafikuga. Tallinna merepäevad toimuvad 25.–28. augustini. Nelja päeva vältel astuvad erinevates sadamates ülesse ka armastatud Eesti bändid ja artistid. Teiste seas näiteks Ivo Linna, Tanel Padar, Stefan, Vennaskond ja Mahavokk. Täpne merepäevade kava on üleval tallinnamerepäevad.ee kodulehel. Pühapäeval algab nädal aega kestev Tallinna Kammermuusikafestival, mis toob pealinna kokku tipptasemel muusikud. Vanalinna saalides saab publik lasta end kaasa viia imelistel paladel nii vanemast kui uuemast ajast. Kammermuusikafestival on muidugi väga erakordne just selles mõttes, et palju muusikuid tuleb kokku, nad saavad koos musitseerida. Mis muusikat me mängime? Muusikat on muidugi siis ühest otsast teis. On Bachi, on Mozartit, on kaasaegset muusikat, aga väga erakordne on muidugi Kalina Grigorjeva, kes kirjutas sellele festivalile tellimusteose ja toimub maailma esiettekanne. Kammermuusikafestivalil kuuleb ka väga huvitvaid pille, mida tavapäraselt harva kohtab. Seekordne ürituse alapealkiri on Heli maagia, mis ühendabki eri instrumentide kõlad ja loob neist maagilise ühtsuse.
siin ongi mitu toredat asja kokku koondatud, et ilusad vanalinna kontsertipaigad, seal kontsertidel on hästi mitmegi sinne kava, vaheldusrikas esinejate kaader, et kogu aeg esinejad vahelduvad ja just nimelt nagu see festivali nimi Helimaagia ütleb, et ta on nagu igale ühele, kes tahab nagu helimaagiast osa saada pühendatud, et ma väga soovitan kindlasti tulla ja vaadata, kuidas väike punt muusikuid oma vahel muusikakeeles suhtleb. Festivali avakontsert toimub juba pühapäeval Mustpeade majas ning terve järgmise nädala vältel toimuvad kontsertid erinevates vanalinna paikades. Festival lõpeb 28. augustil Jaani kirikus festivali gaala kontsertiga Helimaagia.